kubana mu bumwe biratera intege mu gikorwa, biratera intege kandi ntituruha. Urumva urakora iki, nanjye nkakora iki, uwundi agakora iki, umwe wese ku ruhande rw'iwe agakora anezerewe. Nk'ubu kirashobora no kuba igikorwa kimwe, ariko umwe akaherera ku wundi ruhande, uwundi ruhande umwe agakora ibi, uwundi agakora biriya, ukaza usanga igikorwa kirahwahutse. Aba bantu bo mu gihe cy'intumwa byaraborohera, kuko umwe yarazana ibitoke, uwundi akazana inyama, uwundi akazana umuceri, uwundi akazana, bagaca babaho neza bafunguye ibintu byiza, bakaba mu bumwe nyene n'urukundo, kandi bigatuma abantu bababona bavuga bati aba bantu ni sawa by'ukuri. Yesu ashimwe. Mwari muzi yuko abantu bari mu bufatanye bitayoberana? Nibiyoberana biramenyekana. Niyo abantu batari mu bufatanye naho nyene biramenyekana. Isengesho ryanje ni yuko twobana mu bumwe mu nzu y'Imana, kugira ngo tube mu bumwe. Nasanze uko aba bantu, izi ntumwa, ntibyahereye ku kumanyagura imitsima gusa, siho byaherera gusa, siho byaherera, barashika kure. Uretse kumanyagura imitsima yo mu mubiri, barasangira ijambo ry'Imana. Uretse gusangira ijambo ry'Imana, baraganira. Ujya mwanya wose bamara bari kumwe baraganira, baganiriye, baravugana ibyabo. Bavuganye ibyabo bigatuma, nk'ubu izi ntumwa murazi ko bari basize imiryango hariya, barabiganirako, bagasengerera hamwe imiryango yabo kugira ngo imiryango yabo imererwe neza. Ba Petero hari abo bari basize, ba Yohana hari abo bari basize, abagore, abana, bakabasengerera hamwe, bakavugana iby'iwabo kugira ngo basengeranire. Rero mu bufatanye n'ibiherera ku gusangira, nidushira agati mu ryinyo ngo nitwazana amasorori y'inyama n'imiceri n'ibikingo niho tuzoba turiko turagira ubufatanye. No, nibiherera ku kurya no kunywa gusa. Birarengana kurya no kunywa, mukaganira, ugashingira intahe mwene data, ukamubwira ikikuruhije, ugashingira intahe mwene data, ukamubwira ikibazo wagize, nawe agakogwa ku mutima kubera mwifatanije, mugasangira umutwaro. Ikintu cya mbere agaca gusengera, ikigira kabiri ashoboye kugira icyo akoze akagikora, ashoboye kugira icyo agufashije akakigufasha. Haleluya.